Walaupun nilai ang seekor anjiang, seekor binatang, tapi yang mampu manyanang ati dan di muko masyarakat dalam baburu, kini ang harus bapisah jo den untuak salamo-lamonyo lai. Lah babagai caro den maubek ang, ndak juo namuah ang baiak. Banyak kanang-kanang indah ang tinggaan jo den. Den bangga mandapek ang, walaupun ang seekor anjiang. Ya, selamat bapisah untuak salamonyo, ya. Salamaik bapisah, Bintang JB. Ya, kanang-kanang indah ang tak bisa den untuak malupoan. Kapatang masih manangkok kandiak, kini ko ang tajadi. Walaupun ang seekor anjiang, jaso ang sangaik gadang. Den agiah ang makan 24 jam, ang jago den. Datang urang ka rumah den, antah buruak, antah elok, ang salak. Malah ang namuah manggigik urang apabilo urang datang ka rumah den. Ang agiah tahu, ang baleh jaso den magiah makan ang, jo marawat ang. Kini ang takah iko lai bapisah awak. Sadiah den jo ang. Nilai ang memang seekor anjiang, tapi mampu manyanangkan den di muko masyarakat, khususnyo di muko Porbi, di muko urang pecandu Porbi, Persatuan Olahraga Babi, ang mampu manyanangkan den di muko umum. Kini ang tinggaan den untuak salamo-lamonyo. Ya, den rela ang kapaian ang, Bintang JB, dan selamat jalan.